Yan po, nagluto po yung asawa ko ng hipon. Palagyan po ng garlic na marami. Tapos, Sprite, ay 7-Up. Yan po. Lalaki po siya. Ayan. Para o. Lapit na maluto lang? Mm-mm. Lapit na maluto po. Hindi, init. Black pepper. Black pepper at saka asin. Tapos pakuluan. Iyan mo. Ikaw mo. Haluin mo pala. Mikos-mikos daw. Ayan. Perfect daw, perfect. Yan po, luto na po siya. Sarap po. Okay na po, okay na po. One of these days I love you with you. Salamat po.